Haino hai lamsogo chukhani khorang nai tongnai jo to viewers rong no phaidi jeng tabuk nai leana online kokbrok gospel samung batailemung panda 2021 panda ni first round ni result hayakheba kuplai ongnai rokni bumung butang rokno taklai bisio jotoi batainai rok ungkha 33 hayakheba khorok thamsi tham aboni bisingo first round ni kuplai ongnai rok ungkha jotoi 22 hayakheba khorok noichi nei brok ni bumung rok ungkha ঋতুপর্ণা দেববর্মা থানসা কলয় বিভীষণ দেববর্মা বিশ্ব দেববর্মা ধ্রুবতারা ত্রিপুরা ববিতা কলয় সালিয়া দেববর্মা এলেমি দেববর্মা আবেদেবী জমাতিয়া অরণ্য দেববর্মা অরেন জমাতিয়া বিপুল দেববর্মা সুমেন দেববর্মা মরিয়ম ত্রিপুরা পিতর জমাতিয়া পাতালছড়ি জমাতিয়া রথিন দেববর্মা জাহান ত্রিপুরা সরস্বতী দেববর্মা দেববর্মা বিনয় দেববর্মা তেই দ্রাও কুমার ত্রিপুরা আবরক অংখা অনলাইন ককব্রক গসপেল রসামং বাতাইলেমং পান্ডা 2021 পান্ডানি ফার্স্ট রাউন্ড ni kuplai ongnai rok jara kuplai onglia norok khata baidi phainai bisio haino hai norok sep mannai o channel ni bisingtui norok khata baidi taibo kaham khe preparation ade kaham khe resabdi tai kurang kotui khlai resabdi phainai bisio haino hai norok taisa participate khlaidi o channel o norok ni bagoi sep rejaknai ar jara kuplai ongnai rok norokbo taibo kaham khlaiye second round bataidi kaham resamung resabdi khorang kotui khlai resabdi tai norokni bisingtei kaitonni resamung tai kokthairok pitjakna bagoi norok kaham khe preparation nawui resabdi